down. Estaba tumbado en el suelo. Instead of him to wear Yoruba En vez de que clothes, se pusiera la ropa, la vestimenta de Yoruba, he wear my traditional clothes. puso mi ropa tradicional. And he came and double crossed me. Y vino y pasó por encima de mí. I wake up, I said, no, sir. Y yo me desperté y dijo, Señor, esto no es así. You can't cross me. No puedes pasar sobre mí. It's not permitted in my culture. En mi cultura esto no está permitido. Go and lie down. This man is lying down now. Lie down now. Así como el This hermano man is está lying down now. tumbado, así como el hermano está tumbado en el He's my suelo. senior. Es mayor mío. I cannot take my leg and cross on him. Yo no puedo pasar sobre él con mis pies. In African culture, En la cultura africana, your wife tu esposa cannot jump on you. no puede saltar sobre ti. And that is what has preserved us to live long. Y eso es lo que nos hace tener larga Oga, vida. if I don't teach you our culture, I don't teach you African culture, I'm misleading you. Si no se enseña la cultura That is why. africana, quiere decir que That los is why. demás That is why it seems like African marriage is not working. Es por eso parece ser como si los matrimonios africanos no funcionan, They're abandoning their culture. porque están abandonando su cultura. Now, when that man double crossed me, Cuando este hombre cruzó sobre mí, I said no, le dije no. and he turned back Y él because regresó de he was vuelta, wearing my native wear, porque llevaba mi ropa and nativa. he told me, in your culture, Y me dijo en tu that is, cultura. it was not Tibiosa that is telling me. God used the face of Tibiosa to explain to me. Y dichoso no es el que me estaba hablando, And he Dios said, usó la cara in de your dichoso para culture, explicarme. Y me the- dijo en tu cultura, The elders are allowed los mayores son permitidos to pass, pasar por encima de los menores, to cross the child. cruzar a los menores. You are junior, Tú eres menor I'm senior, y yo soy mayor. so I have right to cross you. Así que yo tengo el derecho de pasar por encima de ti. He used my culture Él usó mi cultura to explain God things for me. para explicarme las cosas de Dios. Stand up. Levántate, hermano. Now, what? There is from Bible. I think so. There is Igbo Bible. I have it. I have mine. Hay Biblia en Fam, en There Igbo. is Yoruba Bible. Hay Biblia en Yoruba. Why are they writing Bible in your culture? ¿Por qué están escribiendo Biblias conforme a tu cultura? In your language. En tu dialecto. So sit down. Let me explain to you about your culture that you are living. Siéntense y permítame que les explique acerca de nuestras culturas en las que estáis viviendo. To start with, Para empezar, culture la cultura is not evil. no es maligno. Culture La cultura is not evil. no es maligna. And culture Y la cultura is not to be ashamed. tampoco nadie debe avergonzarse de ella. There is no culture that is evil No hay ninguna cultura maligna until a man becomes evil. hasta que el hombre se convierte en maligno. There is no culture No hay ninguna cultura is an evil culture que es una cultura until maligna a man hasta que un hombre becomes evil se convierte en alguien maligno. in his culture. En su cultura. Until a woman becomes evil Hasta que una mujer venga a ser in maligna her culture. en su cultura. It is painful today Hoy día es algo doloroso that our younger age, que nuestros jóvenes or our younger one nuestros jóvenes has been denied of our culture. han negado nuestra cultura. Your son, Tu hijo, your tu daughters hija refuse to speak your language rehusan hablar tu dialecto because you refuse to teach them. porque tú has rehusado enseñarles. Your children, Tus hijos, your younger ones, tus hermanitos, today hoy día are refused to speak your language, han rehusado hablar tu dialecto or they are refused in your culture. o son rehusados Most en tu of them cultura. don't understand Muchos de ellos no entienden what the culture is all lo about, que se trata de la cultura because we
Porque nosotros have failed hemos fallado, to teach hemos rehusado them enseñar, our culture. enseñarles nuestra cultura. Cultures are not evil. La cultura no es maligna. I was in Houston, Estaba en Houston, in downtown, en downtown, in the house of Joel Austin. en la casa de Dios Austin. Now, after service, Después del culto, in the morning service, en el culto de la mañana, I discovered that in the evening service that day, descubrí en este día que el culto de la tarde it's an African church. era una iglesia africana. In America, En they América allow Africa permiten que África to have their church, tenga su to have their iglesia, service. tengan sus cultos. In the house of Joel Austin, En la casa de Joel Austin, Africa have their way. África tiene su manera. I was there when the service of Africa, everybody, people from Liberia, all kinds of people, they wear African dress Gente que venía de to diferentes in America, en América y en and they were free in the house of God. Now, the white people that believe them, the white people that living with them, also wear their traditional wear. También llevaba su ropa tradicional. Here you are in Africa, Y aquí estás tú en África, and fooling yourself. engañándote a ti mismo. That is why you have nothing. Es por eso no tienes nada. Be yourself, Sé tú mismo. and that is where God that bless. Y eso Dios bendice. We have failed. Hemos fracasado because we refuse porque hemos rehusado to teach enseñar our children, a nuestros hijos, our younger generation, a nuestra generación joven, our cultures. nuestra cultura. Culture La cultura is not evil. no es maligna. There is no culture on this No earth hay ninguna cultura en esta tierra that patronize evil que patrocina until la a maldad, man hasta que uno becomes evil. viene a ser maligno. In Europe, En Europa, people are evil. la gente In es Africa, maligna. En África, people are evil. la gente es maligna. Cultures are not evil. La cultura People should not see culture, La gente no an debe ver la African la culture, cultura as an evil. como maligna. Though that in the government, Aquellos que though están that in a high position, though that is educated, should not see an African no culture. deben ver la cultura africana. The businessmen, Los hombres de negocio, entrepreneurs should not see an African culture as an evil culture, because culture is not evil. porque la cultura no es maligna. The God of Israel is a God of culture. The God of Abraham is a God of culture. The God of Isaac is a God of culture. Es un Dios de cultura. Where is your God ¿Dónde está tu Dios? when you don't know your culture? Pero no conoces tu cultura. What is culture? ¿Qué es la cultura? The nature, La naturaleza. the nature La naturaleza of a person. de una persona. The way La manera this man es que este hombre live, vive. the way La manera that this man en la que este hombre understand se himself entiende a sí mismo or herself. o a sí misma. That is why Es por our eso younger age, nuestros jóvenes, Africa is losing their matrimonial África está perdiendo sus matrimonios because their cultures porque su cultura is being abandoned. ha sido abandonada. Living in España Viviendo en España, does not make you española. esto no te convierte en una española. Born in España, Hayas nacido en España, born in America does not make you. no te convierte. There are many Hay slaves muchos esclavos in America. En América. It doesn't make them Eso no les ha convertido an American. en americanos. They are in America Son americanos by book, por libro, but their culture pero su cultura is not the European culture, no es una cultura europea and they are suffering y está because sufriendo they are slaves porque son esclavos over there. en donde sea que están. A man Un hombre that abandoned his culture abandona su cultura is a slave. es un esclavo. Write it. That is what John Mark said. Anoten esto lo que Juan Marcos ha A dicho. man that abandoned his El culture hombre que abandona su cultura is a slave. es un esclavo.
So if you like, have all kinds of money that you want. Si quieres tenga todo el dinero que quieres. That you have no money does not make that you're not a slave. Que tienes dinero no quiere decir que no eres un esclavo. Culture La cultura is freedom. es libertad. Have money, Tenga dinero. have children, Tenga hijos. but it's nature Pero hay una naturaleza that been denying you, que ha sido negada en ti. and that is what I make you slave. Y eso es lo que te convierte en un esclavo. I was watching some program in the television. I'm coming. Estaba viendo un programa en la tele. A man were adopted as a slave, Un hombre fue adoptado como un esclavo very small, desde muy pequeño. an African. Un africano. He lived with these white people for a long time, Se fue por un largo tiempo con esa gente blanca and he forgot his culture. y se olvidó de su cultura. He found out Descubrió that his nature que su naturaleza, is different. I mean, his color su color is different from the people that called his parents. era diferente con la gente que él llamaba padres. They gave him everything. Le dieron todo. He lacks nothing No carecía de nada. until he become the prince of the house, because this family, they have no child. Hasta que se convirtió en el príncipe de la casa porque esa gente no tenía hijos. Everything were we to him, Todo le fue dejado como and he's herencia. supposed to be a king, Y tendría que ser el rey. the next king. El próximo rey. One day Un día he was watching estaba viendo television, la tele and he saw people of his nature y vio a la gente de su naturaleza inside bush, dentro del bosque, half naked, medio desnudos, dancing. bailando. This man forget everything, Ese hombre se olvidó de and todo he was so focused on that television y estaba tan enfocado en este programa que venía en la tele of these people of nature. de la gente de la naturaleza. When the oga or the madam came, Cuando vino la señora, the boy started misbehaving. el chico empezó a comportarse mal. This is the man that never been misbehaved. Ese era un hombre que nunca se había comportado But mal. from the day Pero desde el día that he found the people of his kind nature, que descubrió a la gente de su misma naturaleza, his mentality changed. su mentalidad cambió. They gave him everything in that house. He is not content. Le dieron todo lo que tenían en esta casa, pero aún así no estaba contento. Now, this is the people that teach him language. Esas fueron la gente que le enseñaron el idioma. He doesn't know the language of Africa. No conocían los dialectos africanos. He speaks the language of these people frequently. Hablaba frecuentemente el idioma de la gente que le adoptó. He adopted their nature, Adoptó su but naturaleza. that was not his own. Pero esa no era su Now, naturaleza. from that day, he saw people on the television of his nature. A partir del día que vio a la gente de su misma naturaleza en la tele, The mentality of the man changed. la mentalidad del hombre cambió. And nobody discovered what is happening to this man Y nadie pudo descubrir lo que le estaba sucediendo al hombre. until one day Hasta que un día he saw they put that television on, encendieron otra vez and la... culture No hay ninguna cultura without a nature sin naturaleza